Ti Masakbayan. Ti napalabas, rimwar ti agina adda Gloria kan Sheila, kat binilinda ni Katrina nga aglaba iti murungda. Ngam iti daytamot lang nga aldaw, nagtalaw daytoy nga oray awan pulos kwartana. Nakadanon iti sentro ti ili, kat kastaunay abannog kan bisin na, gapo tanagnag na. At dalakay anangtad kan kuana iti makan, kat inalukoy na asumurot kan kuana. Itagagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas anapauluan. Gasas, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sumurot kan kanyak, balasang ka. Tamang anuan niya pa iti mapasamak kan ka dito'y sentro. Tata, Umay kan, sumurot kan kanyak. Ngam inta pa'y makitsenda, sakbay nga agawid ta. wan tata, sumurot ang kada kayo. Sige, akinanata pa ay. Tagluto tanto iti kanin ta, apok ha? Wan tata, Apong, kunamlatan kanyak, talakaya kon. sige apong. Asino ti kadwayo dito'y balayo apong? Sisak laeng ti agnana edi taoy. Gaputa adda dagiti anak ko iti adayaw. Sarong karandak matsag paminsan. Kain kanayon dakmat kit di apawitan iti kwarta, nga uray agpinpinsyonak. Ngam, rumbang nga adda kadwayo, talakay kayon apong. Adda tay karuba di ta abalasang, nga ayabak ko mga agnaid dito'y balay ko, tapno adda kad kadwak. Ang madda ka matain, iso asikalaangin ah. Wan, apong, kat agyaman ak unay. Nulakay tamakaanos ka dito'y balay ko, nawaya ka latangag na edito'y aginggat kay kayat mo, Katrina. Agyaman ak manan apong. Ti awanan ba in iji a Katrina? Sa dino tinapanan na. Wan nga rod, mama. Saan mo ta naglaba? Sapay nagadudag iti kawas ko, alabaan na ko, ma. Urayan tangag subli, tapagi karwak man. Makaraman manin kanyak dayjay adang nga. Oray siyak, mama. Ipungot ko apama na sumangpot. Nasukir dayjay a babae. Anya nga tano pagtalawan talangan dito'y balay, mama. Total, si kamot tanti aking balay dito'y. Paingkalay sana ka idi ti amana. Sheila, saan ang mabalin? Marigatan talakit di dito'y balay. Asino ti agluto no pagtalawam? Ti aglaba iti kawasta. Sa bagay. Iso ti babaunan ta ditoy. Libre pa'y. Santa atang danan. O sige, mama. Maawatak. Iso pa'y atang danan no mga lata iti katulong. Wan, mama. Saan ta nga roda na pagtalawan ni Katrina? Tatong palbiag na nga agserbi kadata. Rumarag, inaksarong kara ni Katrina. Ken isublik ti panyo na, mama. Asino ti kadwam? Siyak lang, mama. Ngem, amangan no makasalaw ka manan iti dakas a tao. Saan mo't siguro? Ngem anak, amangan no anya manan ti mapasamak kan ka itchay. Di kay agtanag, mama. Awan dakas ang mapasamak kanyak. Agan nadak. Amangan no sa pulen na ka ni Felina. Anya nga tano, isurot mo laangan. Saan, mama? Ken masurunak ka ni Felina. Kanayon na sumursurot kanyak. Agayat kakadikan kwa na? Saan? Saan ko nga ay ayatan ni Felina? Iso lang tag gusto kanyak, mama. Oh, ada ka mo't, Felina. Anya day taigam mo? Merienda, tita. Idisok dito lamisaan. Impalutok iti katulong mi. Umay kayo para manan. Patya ka magustuhan nyo. Bilo-bilo, tita. Naimas day ta. Kan paborito pa'y. Ayan ni Jerome, tita. Rimwar, adala ka no sa rungkaran na agayem na. Apay adinak insurot. Apay asaan anak pakada kanya. Ha? Naskan ka din nga agpakadakan ka? Tita. Ngamin, siyak
inton ti agbalin nga asawa na. Ngarod, nasken nga agpakada kanyak no adda papanan na. Anya? Husto tita. Saan ka di? Rumba nga agpakada kanyak ni Jerome. Kwa. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso nga awan anyaman na, no saan nga agpakadakan ka? Ay, saan, tita? Ti kayat ko, agpakada kanyak. Ura iti pagadalan. Ti kayat ko, da kami latatag kuyog. Diyak kayat makikuyog iti sabali a babae. Siya klaeng. Nagkinaawatan kayo kadin, iti anak ko. Wan tita, ay ayatanak ni Jerome. Kat ay ayatak man. Lolo, apay akas dyan ni Jerome. Sana nagpakada kanya. Ha? Saan ang nagpakadakan ka? Ne, apay, napananaya. Adda ka no sinarungkaran na agayam na. Apay nga, asan ang nagpakadakan ka? Amangan mat no babae, dyan sinarungkaran na agayam na, lolo. Babae? Wan, lolo. Saan ang mabalin? Diyak kayat nga adda sa bali akadakat na babae. Siya kumalaang, lolo. Wala po. Si Kalaeng. Siya ti agbalin nga asawa na, inton madanon ti aldaw. Iso anaskan asyak lang ti kakuyog na iti sadino man napapanan na. Husto ka di, lolo? Wen, Felina, apo. Husto ka. Sino day ti lalaki ang masabat ko? Kasla italang ang makitak dito ya. Miss, mabalin ka diti agdamag. Anya day jay? Anda ka diyam amom ngagnagan diti Katrina Monteverde? Ha? Ni Katrina? Well, kayat ko la asarong-karan. Aguray ka. Asino ka kadi? Kan apay asap sa pulam ni Katrina. Siyak ni Jerome. Agpagayam kami ka ni Katrina. Kayat ko la asarong-karan. Kayat ko nga awisin ni Jabalay, kayat ni mama ama kita. Apay kayat na makita. Kayat nga ikan ni mama iti sagot. Gapo iti panang tulong na hindi kanyak. Kasta? Anya sagot ti itad na ka ni Katrina? Ikan na iti basit lagatad. Kayat na mismo ani Katrina ti pangyawatan na. Kasta ka di? Kinapudno na. Nagtalaw ni Katrina. Kat saan mi nga mo, no sa dino tinagturungan na. Ha? Umay ka, mapantay di balay. Tayam amo ka ni mama. Ado ti ibagamikan ka, maipapan ka ni Katrina. Wan, Jerome, daytat kinapudno maipapan ka ni Katrina. Di mo laam mo. Ngam talaga nga agtatakaw daychay. Takawan na dagiti kakaroba ditoy. Mangibaba inday jay a babae. Iso ka na yun nga untan ni mama. Dosaan na pay, ngam kaskas ding agtakaw lata. May titid mo ti amin na kayat na. Kasta ka di? Nagtalaw dito'y balay. Kat tinakaw na amin na kwarta ni mama. Agraman alahas na. Saan ka di, mama? Ha? Wan. Podno ti kuna ni Sheila. Kasla anghel ti rupa na. Ngam anghel jablong at gayam. Sige nga rol. Agpakada akon. Tangay awan mo't gayam ni Katrina. Kuha. No pa'y awan ni Katrina. Kaya't kung agbalinta nga agpagayam, Jerome. Ha? Mabalin ka di? Wan. Awan mo't dakas na. No kasta. Mabalin ka di nga isurot na kijibalayo. Ha? O sige. Okay. Urayan nak nga ro tagrubwatak, Jerome. Naasikasom ka din, ti pa nag-transfer mo iti pagadalan, Katrina? Wan apong, nalpasan. Kat may tuloy kumatlaang ti agadal. Wen sayang may no agsardeng ka. Wan nga rod apong. Sana bale, agawatak iti lalabaan.
Isupay ti sweldo nga igatang ko iti kasapulan ta. Ala, kwartam latan apok. Sana bali ta damot pensyon kaw. Ken agipaw-paw it dagiti anak ko iti kwarta. Apong? Basta ikaid mo ti agadal apok. Tapno makaturpos ka. Apay, Jerome! Asino di babae nga insangpat mo di ti balayo? May sa pagayam. Saan na mabalinti kas tangar aramidam? Mangisangpat kakit din iti babae di ti balayo? Ha? Ne, kasla asawa nakmutan iti kasta pa nagsasaom Felina. Talagamat! Agbalinak ton nga asawam. Iso akas la agasawatan. Mabalin ka di, umadayo ka kanyak. Ala, agawid kan. Saan ang mabalin? Dituyak pa'y balayo. Saan ka akayat? Iso asardingan nakon. Lolo, nasayra kiti imbaga ni Jerome. Saan nakano akayat nga agbalin nga asawa na? Anya? Ne. Apay akas tatimbaga na. Adda nga mintay sa nga ili na idikalman a babae. Dahil samat ti kayat na. Saan na mabalin? Ay, ayatak ni Jerome, Lolo. Agkalay sa kami kumaitan. Ha? Saan na mabalin na po? Ubing kayo pa'y. Naimbag tulaan ngayon. Intun makalpas kayo niti panagadalyo. Agkalay sa kami itan, Lolo. Ibagak kada papakan, Mama. Ubing kayo pa'y, apo. No kasta, dituyak nga rudan balay yung nga agnaad, Lolo. Sige. At damat bakante asilid dito eh. Ijayan ti silid mo. Agyaman na, Lolo. Nagdadakas dagiti istorya ni Sheila. May papan ka ni Katrina, anak. Wen mama, ngam nakadkadlaw nga agul-ulbud dalang. Nasaya at atao ni Katrina. No nagtalaw ni Katrina, sa dinuwarot ti ayan na ita. Saan na kanumat nga mo, mama? Sayang, no kumata amo na dito'y balay, dito'y latakuman nga imay. Jakmat ngamin na ibagakin ko anat ti address ko. Kan saan mat ngamin na nagdamdamag. Tati saritaan mi, agkita kami manan iji kabatuan anagam amuan mi. Sa dino nga ruden, tinagturungan na. Saan da kanong amo, mama? Sapay ko matagkita kaming tupay. No kumata amo ta tinagturungan na, sukunen ta kuma, kat dito'y balay nga agnaan. Anya ti kayat asawan na ita amaleta, Felina. Napan ko inala dagiti kawas ko di tabalay. Ngamin, dito yakon balay yung nga agnaad. Anya? Apay nga agnad ka ditoy. Kat nagasidag na ita balayo. Basta dito yakon balay yung nga agnaad, Jerome. Takasta ti ko na ni Lolo. Ala, Felina. Ipan mo ti maletam iti bakante asilid. Sige, Jerome. Ingka isuro kan kwa na ti bakante asilid. Lolo? Siyak ti masurot. Kat dito'y balay nga agnaad ni Felina. Ngam, Lolo, Saya atam ti panakilangan mo kan ni Felina, Jerome. Jak kayat, asaktam tirik nana. Oh, makitam? Kaya't nakatalaga ni Lolom, aparakan ka. Iso ako nana, adito yakon balay yung nga agnaad. no siyak ti masurot. Jak kayat nga agnad ka ditoy. Uray anya ti bagbagam, agnaedak dito balayo. Nagpintas matanda ito'y siled para kanyak. Kasmatla iti siled ko, anapintas. Felina, saan ko akanunungan na nyaman tinagtultulagan nyo kani Lolo? Nalpasan titulagan da lolom, kan dagiti dadakkel ko. Nga agkalay sata, apaman ang makalpasta iti panagadal ta. Saan ko akanunungan da ita atulagan nyo? Basta agyan akong diti balayo. Kat awanan maaramidam.
Nagbayag asanak nga imay dito'y kabatuan. Kat sapay la ko mat, tamayra na nga umay dito'y ni Jerome. Manglimlimo ak abakat. Tapno awan makailasin kanyak dito'y. Nangruna daan ti Gloria ken Sheila. Ay, sapay la ko mata umay ni Jerome. Kayat ko makita kan makasarita. Naimbag man, ta nakapasyar ka, Jero. Wanan ti Gloria. Takayat ko adamagan no nagawid ni Katrina. Apay, namnamaam ka di nga agawid day, Jack. Wanan ti. Ay, Jack amo no sa dino tinagturturungan na. Saan mo na sa Poland pay? No kayat mo, nilaangan Sheila ti agbalinagayam mo. Napintas mo di anak ko? Sheila! Umay ka man dito, oy! Adda ni Jero! Saan yun nga yaban ti? Sa anak mo't lang ang makapagbayag. Ah, Jerome, nilaangan Sheila ti agbalinagayam mo. Awan magdakas na? Ante, ibagayon to kumaka ni Katrina nga umay balay. Kaya't ang makasarita ni mama. Ah, nilaangan Sheila ti mapa ni Jibalayo. Kas kasukat ni Katrina. Isulaangan ti ikan ni mamam iti gunggo na. Sana mabalin nanti. Gaputan ni Katrina ti kayat ni mama ang makita. Saan ani Sheila? Napimpintas ni Sheila. Ala, ante, agpakada akon. Agsubli ag tumanan inton addan ni Katrina. Hi, Jerome. Ha? Kumusta ka? Anda ka matgayam dito'y balay mi. Sige, agpakada akon. Ay, saan pa'y? Dito'y kapay balay. Agmerienda ka pa'y. Saanan? Sige, agpatuloy ako. Saan man, Jerome? Mala, agsarsarita kayo pa'y. Tainak mangisaga na iti merienda. Rumarakon. Sige, itulod ka aging kay ti pagurayan itilugan. Saanan? Kayat ko pa'y tagpasyarin di kabatuan. Kayat ko ti mapanijay. O sige, kuyugan ka. Kayat ko ti mapan ijay balay. Ngam, amangan no adda ijay ni Auntie Gloria. Amangan no niya ti aramidan na kanya. Iso nga aglayo na klata ni Jacentro. Saan ako na kuyugan Sheila? Saan man? Kuyugan Ha? ka. Ni Jerome. Kadwa na ni Sheila. Mangliklikak adagos. Apay nagkuyog ta. Nana, mabit lang. Siyak di ay ayaban na. Partakak pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita nak ni Sheila? Madlaw nga ta ni Jerome at ibaket kat iso ni Katrina anang limlimulaeng. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawas anapauluan. Gasat, dito'y drama tayo, tining masakbayan. Insurat kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, agyamyaman ni Katrina. Gaputa na saya at tilakay anang tulong kenkwana. Kat pinagnaad na pay daytoy iti balay na. Iti may sangal daw, napan ni Katrina ijay kabatuan, asigod nga ayuyang na. Tabarang makita na ijay ni Jerome, ngem napaay daytoy. Iti dalan, nasalaw na da Jerome kan Sheila, ngem nagdardaras asimyasi iti dalan. Itagagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas anapauluhan. Gasat, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Dito'y tipag na ak. Apay anak kuyog da Sheila ken Jerome. Nana, mabit lang. Siyak di ay ayaban na. Partakak pa'y timag na. Saan ang mabalin ang makita nak ni Sheila? Mabit lang, Nana. Partakak pa'y timag na. Kat aglingad ako iti karuutan no surutan nakpailaan ni Jerome. Sino day dya bakat? Am-amom ka di? Apay kayat mo akasarita. Saan ko ngam mo? Apay nga ro da kayat mo akasarita. Sapay nagngir-ngir ti suot na. Kwa,
Kayat ko lang nga ikan iti tulong. Tulong? Anya tulong ti pay mo kan kuana? No kwarta, itad mo la kanya kon. Imbagla kwarta. O sige, inakon. Kayat ko ti agpag na. Kat di na kon surutan pay. Napanan. Naatap kanyak ni Jerome. Ngam sige laang. Liklikan naglata. Ngam into nagangay. Amok nga agayat kanto mat kanya. Wan mama, agusto ka ni Jerome. Ididamok pa lang makita. Kat kayat ko nga isunto ti agbalin nga asawa. Uray siya, Sheila. Isuti kayat ko ang makatuluyam. Gapot ako na mabaknang. Baknang atalaga, mama. Nasaya at tibiyak mo no bilang, Sheila. Wan mama, iso apadasat tuman na sarungkaran ija balayda. Makigayamak kan kuana. Aging nga agbalin kami ang nasingad. Saan ang makaturog amang pampanunot kada Sheila ken Jerome? Apay nga ta nagkuyog da. Agam amo damat gayam. Kayat ko kumaam makasarita ni Jerome. Ngam saan mat amabalin. Gaputaad da ni Sheila. Sayang. Sana bale. Baliwak tumanan timapan ijay kabatuan. Bareng agrana kaminton ka ni Jerome. Maturog akit din. Tamasapa akpay nga agriing inton bigat. Sige apong, agar mo sartayon. Tasumreg ako ni Jay pagadalan. Wen apaok. Nagsapa ka na nagriing. Wen apong, tadyak kayat timala daw ijay pagadalan. Kahit, adda ka di mo't laeng gagayam mo iti mali sa mapagadalan. Wen apong, aduda nagbalin agagayam ko. Nasayano kasta. Ngampiliam ti pakigayamam aapok. Taadda gayam asan nasaya ti ugalay kan aramid na. Wen apong, Agsingsingpet kan agan anos kalat taapok. Tapno maragpat mo ti kayat mo aragpatan. Hello, miss. Asino ka? Apay nga da ka di ti paraangan da Jerome. Gayam nak ni Jerome. Sika, asino ka? Kapin anong ni Jerome? Siya ti asawa na. Ha? Asawa na? Ada asawa ni Jerome? Imposible. Agoray ka. Anya ti gagaram iti asawag? Taapay nga imay ka. Kaya't kula sarungkaran. Oh, Felina, Sheila. Ada kayo matiti paraangan. Apay asaan kayo asumrek? Saanan, mama? Ngamin, pumanaw matla adagos ni Sheila. Ay, saan ang tinana? Saan ka pumanaw? Kaya't ko ang makita ni Jerome. Ano kasta, umay kayo, sumrek kayo. Ada ni Jerome iti silid na. Inakbi it ayaban. Saanan, mama nena? Di yun ayaban ni Jerome. Pumanawan ni Sheila. Gaputawan matirombang apagsaritaan da ka ni Jerome. Apay nga awan. Iparit mo ka diti panagsarita mi ka ni Jerome? Imposible mat nga asawa na ka? Sige, umay kayo. Umunag kayo. Wan auntie, umunaga. Nene, nagpuskulan tiro pa na? Imunagan. Ala, umay kan, Felina. Umunag ka. Agsasango kayo at talo ka da Jerome. Wan, mama nena? Itaman pa'y nga inawagan nak iti mama. Kasta ti kayat ko ayawag kada kayo, manipod ita. Ala, awan parikot iti dayta. Anak ka iti bagayo anwa. Agrepripaso ak namin. Bayang pailaan day ta pa nagripason. Nangag mo ti imbaga ni Jerome, Sheila? Agrepripaso. Iso amabalin ka di? Pumanaw kan. Awan babain mo? Uray si ka, awan matlat babain mo. Ngamin,
Asawa ko namkit din kan kuana. Sheila, nakaumay ka man. Nakitam ka din ni Katrina. Saan pa'y? Kwa, no mabalin. Agsarita ta adudwata, Jerome. Di lang mabalin, parwaram daytoy abroha. Sikat ti rumwar. Balay kumatla daytoy. Isong asikat ti rumbang arumwar. O, kasano, Jerome? Rumwara ka no. Sapay ada kayat ko nga ibaga maipapan ka ni Katrina. Sino a Katrina dayta? Sige, rumar ka, Felina. Agsarita kami pa ka ni Sheila. Kinapudno na. Awan pa'y maipadamag ko, maipapan ka ni Katrina. Gaputaging gaita, saan ang nagaw-awid? Baybay amo ni Katrina. Sana bale, tada akmat. Sa dino nga rodan tayo ni Katrina. Nalabi ta si Murutan iti lalaki. Anya? Wan, playgirl nga minday dya babae. Kinapudno na. Agsusukot ti boyfriend na. Kat baknang alakay tay na ude a boyfriend na. Isa siguro ti si Murutan na. Sa anak amamati ka iti ibagbagam. Apaya saan ka mamati? Kat ibagbagak ti pudno. Nasingpat ni Katrina. Agin sisingpot laday jay. Pangaasim, Sheila. Iti ka nito ang makitam ni Katrina. Ibagam nga umay dito balay. Apay ka di akayat mo makita day dya babae. Kat addaak lang arudan. Basta kayat ko ang makita. Sige. Mabalin ka di ti makisingingad kan ka. Ha? Sarungkaran na kumamot iji balay. Sige. No kasta, agpagayam tan? Wan. Awan parikot iti dayta. Sino di agnagan iti Sheila, nena? Nagipulong kanyak ni Felina. Pinarwar kano ni Jerome ni Felina. Gapo iti dayjay a Sheila. Gayem ni Jerome ni Sheila, papa. Apay nga rod, pinarwar na ni Felina. Gaputa sanda nga kinaawatan ka ni Sheila. Nasakit nga minti panagsasao ni Felina. Iso dayjay, balsan mo't ni Sheila. Ngamrumbang ani Sheila, ti pinarwar na. Saan kat ani Felina? Papa, nakadkadlaw asaan akayat ni Jerome ni Felina. Saan amabalin? Iso ti kayat kong ay kalay sana. Awanan sa balipay. Ubing dapay, papa. Nalpasan titulagan me, kadagi tinaganak ni Felina. Ngayon tun makalpas da iti panagadal da, agkalaysadan. Papa, Siyak ti masurot, nena. Gaputa pagsayaatan ni Jerome, ti pampanunutek. depende dayta ka ni Jerome, papa. Nasaya at ti pamilya da Felina. Awan ti pakasarsaritaan da amadi. Baknang dapay. Iso nga awan dakes na, no agkatuluyan da Felina ken Jerome. Umadanin ti graduation mi iti high school, apo. Kamaudyanan na. Agturpusak matlangan iti sekundarya. Wala pa ok, nasayaan no kasta. Ket agin rolak tumatlaang iti kolehyo dito'y lugar tayo. Wan aapok, ikagumaam ti agadal. Wan, apong. Imbagak mitten ka dagiti anak ko at tulungan da ka iti pinansyal. Katuen ko nada. Kas panang subad iti panangkad kaduam kanyak dito'y balay. Apong, At danto kanugundaway nga agbakasyon da ditoy. rumbang laang agbakasyon da, apong. Iti kasta, makaden na yumat dagiti anak yo. Baknang tinakiasawaan da. Ket saan da akayat ti agsayang iti oras. Pasiga trabaho ti adda iti panunot da. Tapno saan amaksayan ti kinabaknang da. Isu aday ta, awan panawon da ngagbakasyon. Hangam sapay kuma, tatong palin da ti nasauda, nga iti mabiait ket sumarungkar da ditoy. Sapay ko, maapong. Rumbang laang akasta ti aramidan da.
Nagbiiti aldaw, Jerome, apog. Nakalpas ka ni ti kursum. Kat mabalinan, asikati mangi-manage iti negosyo tayo. Wan lolo, Ken kang runaan na. Agkalaysa kayon kani Felina. jakpay kayat agkalay sa ita lolo. Kayat ko pa'y nga adalan anaimbag ti may papaniti negosyo. Ngam, kano nga kalaysa kayo kani Felina? Kanayon nakarangrangan ni Felina nga kalaysa kayon. Basta jak kayat agkalay sa ita lolo. Apok, kayat ko, asak bay apo mo sayak. Kat makita ti panagkalay sayo kani Felina. At idog pa'y ti biyagyo lolo. Basta agkalaysa kayon. Dahil ta tinasket. No agkalaysa kami ka ni Felina. Amang ano sa anak ang makakonsentrate iti negosyo tayo. Ngamin, amoy yung mati ugali ni Felina. Ti kayat na kat iso ti matungpal. Ti kayat na, isulat tan ti masursurot. Anya? Iso alipatan nyo pa ti may papani ti kalaysa, lolo. Takayat ko pa'y nga ipamaysa ti negosyo tayo. O sige, sikati makamo. Ngam sakbay amataya. Kayat ko ang makita, ti panagkalay sayo. Naimbag ka orasyo, sir? Kastamat. Si kakadi ti kabarbaro a designer di ti kumpanya. When, sir? Nakitak na iti design mo agawn kat nagpipintas da. Pagyamanak, sir. Sige, ituloy mo ti trabaho. Sige, sir. Agyamanak, tamagustuhan niyo ti design ko. Hoy, babae. Si kakano ti kalaingan nga disenyo iti bado di ti kumpanya? Ha? Ma'am, anyo ti may pay ko? Kita man no talaga analaing ka? Kayat ko asika ti mga ramid iti disenyo para iti wedding gown ko. Ma'am? Di nakadiyam mo? Siyak ni Sheila. Ti fiancé ni Jerome. Jerome? Ni Jerome. Ti akin kukwa iti daytoy akumpanya. Ha? Sige, agtrabaho ka. Diyak kaya taday talagtugtugaw ter aramidam. Tapno adda serbi ti panang susweldo ti kumpanya kan ka. Ditakan. Napanan. Jerome? Wan, malagip ko ni Jerome. Kasla... Isungag pa iso ni Jerome. Nga apay adinak malasin. No kasta... Kumpanyada daytoy nastraga. Awanan, Sheila. Naungawan ti negosyo. Inungaw ni Papam. Agasam. At dagayam sa bali a babae iti biyag na. Kat iso tinangar-aramatan na iti kwarta. Aging nga inot anarpoog ti groserya. Kasanuta itan, mama. Awanan na. Daytoy labalay tinamnamata. Kanti daga. Ilako yon, mama. Kasta ti pampanunutak. No saan nyo nga ilako? Pangalaan tayo nga ron, iti gatang tayo, iti kanan tayo. No apay nga min adi mo intuloy ti panagadal mo. Di adda ko man natalgad at trabahom ita. Alakit din. Awanan ti adu paya sa umama. Ilako yon ti daga. Puwera day ti balay. Gaputawan pag naadan tayo no ilako yo. Sige. Mangkita ak iti buyer. Amukon, mama. Ni Jerome. Wan, umasadagtakan kwa na. Taiso ti manggatan. Ilako ta ti daga iti nangina. O sige. Ngam, kasano ang makasarita ta? Mapantay di balay da. Kat kasarita ta ni Jerome. Anya, ilako yo, ti dagayo. Uwan ko ma. Mabalin ka di ada kayon ti manggatang. Auntie Nena, ni Jerome tinalagip ko amang gatang iti dagami. Iso nga imay kami. Kasta ka di. Maya ti lokasyon ti daga.
Mabalin nyo apatakderan iti dakkel a balay. Sige, ngam kasaritak pa'y ni Jerome. Iso ti mangedeng, no gatangan mi ti daga, wenno saan. Kastagayam, mama. Ilako da di daga da siyela. Wen anak, ngam panagkunak kat nasaysaya at no si katimanggatang, ngam ti gatangan ti sabali. Taiti ka nito nga agkita kayo ka ni Katrina, kat mabalin na asubyan kan ka. Wen, mama. Nasaya at dayta anak ko nayo. Kat, kasano anak? Gatangan ta ti daga? Wen, mama. Malagip ko ba iho? Manun atawan tinapalabas. Ngam di kay pa'y nagkit-kita ka ni Katrina. Wen nga rod, mama. Sapay ko matagsabat pa iti dalan mi. Jerome, nagpaaramidak iti disenyo ti trahe di bodak iti kabarbaro a designer ti kumpanya. Kita akman no talaga analaing? Trahe di bodam? Wen, kayat ko ang nakasaganan ti amin a maaramat para iti kalay sata. Anya? Mayat ka man kan saan. Talaga nga agkalay satan, Jerome. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat, kan iti direksyon, ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakalpas ni Katrina iti panagadal na komersyo. Nakastrak iti trabaho iti kumpanya da Jerome, kas may sa designer iti badbado. Nagpaaramid matkankwana ni Felina iti design ti aramatan at trahe di boda, intun kaaldawan ti kalaysada. Itagagayam, denggan ti tuloy ta serye tayo itaalawas a napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya? Trahe di boda? Wen, kayat ko ang nakasaganan ti amin a maaramat para iti kalay sata. Anya? Mayat ka man wenno saan. Talagang agkalay satan, Jerome. Jak pa'y kinanunungan dayta ang banag. Awan pa'y dayta iti panunot ko. Agpapanpay. Kat no napintas ti design ti trahe ti bodak nga aramidan day dya a designer. Ipadait ko na dagos. Ngam no sana napintas. Paikat ko langan day dya babae. Tawan matgayam serbina. Sayang lang ti may susuweldo kan kwa na. Awan karbengam amang paikat iti uray asino nga empleyado iti kumpanya. Agbalinak to nga asawam, Jerome. Ngarod, adda karbengak a makibiyang iti kumpanyayo. Oh, kasano, nena? Gatangan nyo ti daga nga ilaklako mi? Di kaganat, Gloria. Naskan amapan pa'y kitaan ni Jerome tinasao adaga. Kaano nga min amapan nakitaan? Ngam no diyo masango, di ilako min iti sabali. Saan da kami ti manggatang? Apay, rush ka di at talaga? Wan kasapulan mi ti kwarta. Gaputan na bankrupt ti negosyo mi. Kat pangusaran nyo iti paglakon nyo iti daga? Siyempre, para iti pagbiag mi nga agina. Alangan nga agbisin kami. Saan nyo ka di apag negosyo? Makitan tulat ta. Basta ilako mi ti daga, tapno saan kami nga agbisin. Ala, di kagdana, Gloria. Umay kaminto, kat kitaan mi ti ilaklakom adaga. Tatalaga agatangan mi. Kumusta ti kumpanya, anak?
Awan parikot, mama. Saan ka kadi ama kumikom? Mapanta ko makitaan ti ilaklako ni Gloria Adaga. Sige, mama. Naadda ko man ni Katrina. Di na itulok nga ilakod na na Gloria ti daga. Ayan nga taitan ni Katrina. Agparparik na kanyak nga agkita kaming tumutlaang, mama. Manun atawan tinapalabas. Nalabit, nakagradwar ko maitan. No nagtuloy iti panagadal na. Wan nga rod, mama. Kaasimot dayjay agayem mo. Jak malipatan ti kinasayaat na. Naamo ti ropa na. Agsubli-subli iti lagip ko ti ropa na. Numakitam itatabalasangan. Mairupaam nga ta. Jak la mo, mama. Ay, sa bagay, no kadag ito'y apanawan. Ti ubing anapintas. Ad-adan apumintas da ito'y. Kat balasangan. No amuna ti manguros iti bagina. Taag make-up pa iti daduma. Mama, Ala, kita no anya nga aldaw ti bakantem anak. Tadataadwa ti mapanmangkita iti daga. Oh, apok. Hada ka, met. Wan, Lolo. Kaya't kayo aparamanan iti merienda. Impalutok iti babaunan mi iti balay. Sika talaga. Lumukmagak. Nukasta ti araramidam. Wana? O sige, Lolo. Kanan yun dahi ti merienda. Agyaman na, kapok. Talaga maikari ka. Ngagbalin nga asawa ni Jerome nga apok. Lolo? Kaano ka di ngagkalay sa kami ka ni Jerome? Nabayagan na gururayak. Nakalpas kami matan iti panagadal mi. Ngam apay asaan kami pay laang ngagkalay sa. Di ka agdanag. Kasaritak to ni Jerome. Lakay kayon, Lolo. Sige kayo. Amangan no di yun tumakita ti agbalin nga anak mi ka ni Jerome. No mabayag pa iti panagkalay sa mi. Anya nga minaya ti araramiden ni Jerome. Tadi na kanikalay sa. Ibagayo kan kwa na, Lolo. Kinapudno na. Nagpaaramidak iti design ti trahe di bodak. Kat no magustuak, ipadait kon adagos. Nasaya at nukasta, apok. Iso akasarita yun ni Jerome. Tagkalay sa kamin, Lolo. Anya ka di ti araramidam, Jerome. Kaano nga ikalaysam ni Felina? ubingak pa'y, Lolo. Jak pa'y kayat ni mga sawa. Kan awan pa dahil ti panunot ko. Nakaituon ti panunot ko iti kumpanya tayo. Ket, kaano nga ron nga ikalaysam ni Felina? Kaya't ko makita ti panagsimpam, sakbay amataya. Unay kayon, Lolo. Sipod pa'y kastante ibagbagayo. Urayam ka di, lumakay ka. Sakbay mga asawa ka. Di kayag danag, Lolo. Numakitak ti babae nga ay ayatek. Ikalay sa kadagos. Aday ayatem asabali. Wen, Lolo. Iso ti urayag. Ni Felina ti kayat kung ay kalaysam. Kat di ka agsukir kanyak. Anya ti makunayo iti daytoy adaga, Antinena, Jerome. Uwan, napintas. Magustuak. Uresyak, magustuak. Kat kaano nga ro dagatangan niyo? Sige. Pagsasaritaan tayo na abanag. Nangina, amo mi akabailan nyo. Kan may isa, saan kayo magbabawi amang gatang? Tapatad daytoy adaga. Uwan, awan ti makunaak. Gatangan mi. Kat saan kami itong agbabawi amang gatang? Ada akon, Apong. Apong, ada akon.
Saan sumungsungbat ni Apo? Amangan na day ti silad na. Tinasayaat. Inako nagpalas. Tailutok ti ginatang ko asidaan na paborito na. Mangantan anak, imunan ni Lolo Mitay ta mabisin ka no. Wen, mama. Magustuhan ka diti si Daan? Wen, ma. Amoy mata sa anak anapili iti si Daan. Alangaro din, mangantan anak. Tapno makainana kamutan. Mama. Naibagayo ka din ka ni Lolo nga dagatangan tayo adaga? Ay, saan anak? Abumot ni Lolom. Kontra iti anyaman a desisyon ko. Sa bagay. Iso nga uray jak ipakaadakan kwa na. Sana bali, ta saan mo't adakas ti aramiden ta. Apay nga eh. Saan matakin na ni Apong dagito insagana kapangagsapaan na? Daytoy nakalasin akanan na iti aldaw. Pulos asan anak sayan. Apay nga ta. Rumbang ibos na dagitoy linutok para ken kuana. Tas igud mat ama ibos na amin nga ibati ka kanan na. Inak man kita iti silad na. Amangan kit din no adama trik-rik naan na adi naman laing pagbaga kanya. Ha? Nakaidda iti kama mat maturog. Asitgak man laangan tariingak. Apong? Apong? Apa yan? Apong? Kasla... Saanan nga umang-angas? Apong! Apong! Hello, Manang Sara. Agyaman nakta sinong batam ti awag ko. Hello, Katrina. Aping agsangsangit ka. Ni Apong, itay ringag tamangan kami kuma. Nalamisan na bangkay. Diyan ka mo ti aramidag manang. Adakla dito yamay na. Diyan ka mo ti aramidag. Awanan. Wan manang. Anya ti aramidag. Ala, agpatulong ka pailaan ka dagiti kaarupat ayo dita. Tawag ang tikapsat ko. Kat ipakaamok nga awanan ni tatan. Wan manang Sara. Umay kayo kumadagos. Wan, sige. Umay kami. Agyaman manang. Kastapay nga rod. Bye. Apay matnanapong. Apay adi ka man lang nagpakada kanya. Apong. Apong. Hala, huston balasan ko. Sumardeng kandang sangit. Nana, agyaman nakitipan ng tulong yung kanyak amang asikaso iti bangkay ni Apong. Awan anyaman na balasang ko. Awanan ni Apong. Nananon kulatan na nalamisan na bangkay. Awan ka ditrik-rik naan na. Awan mo't nana. Ay, anya nga ngay. Kasta mo tinapasamak itinay di asawak. Sa bali, ti pagturturugan na. Tadi na kayat itisilid may tanabara ka no. Kalpasan, anakaluto ak iti parbangon. Napanakon ijay uma, taagkali ak iti kamutay. Panggandawon, idi sumangkutak. Kat nakitak asaan anaan ano tilinutok. Mas dawak, no apay asaan anangan. Kanjak na ure asimurot ijay uma. Tagaay ama maysan abangkay. Nana. Ngambala, andyan na road. Dita siguro ang tinagpatinggaan tibiyag da. Nana, nagsakit para kanyak di pupusay ni Apong. Ngamin,
Iso tinang tulong kanyag. Tapno may kanak itinamnama iti daytoy abiyag. Awan, balasang ko. Amok dayta. Daktal tinay tulong na itibiyag ko na. Iso na sakit kanyag ti pupusay na. Tatang, pagkawanan da kami kumaiti kapsat ko. No italamanan anak ko may kami. Pagkawanan da kami, tatang. Manang, May sa atawan tinapalabas. Sipod na udi asim marungkar kami dito eh. Tatang, pagkawanan da kami amo ni Apong ama kumikom kayo launay, Manang Sara. Tatang, pagkawanan da kami kumaiti kapsat ko. Itata na itabo ng tibangkay ni Tatang. Kaya't ko adito'y kalatabalay ng agnaad, Katrina. Saan ka kumaapumampanaw dito'y? Manang, Kaslasikan ti burida ka akabsat mi. Taimbilang da ka nakabsat mi. wan manang, amok da ita. Gaputa timulong kayo iti panaghadal ko. Aging gaan nakalpasak. Pagyamanan mi. Gaputa nagtalag ka kini Tatang. Kat nakipagnaad ka kankwana. Kat sika ti mga asikaso kankwana. Nasingpat ni Apong. Awan makunakkan kwa na. Agyaman kami unay kan ka, Katrina. Ti awanan bain a designer? Nakalibgayam. Apay ka di amasoron kay ti kabarbaro a designer. Gaputa agin lalaing. Di na siguro ang mutag design iti trahe di boda. Iso ka naglive. Ipaaramid ko langan iti sabali. Nakalib. Gapot ang pimusay kanon ni Apong na. Nagado arason. Ala, agawid ka ngaminan. Anya nga minter aramidam diti opisinak. Kaya't kaabantayan. Awan ka po na tapno bantayan nak. Sige, agawid ka tapno di ka magsinga. Hello, Jerome? O Sheila, anya ti masapol mo taimay ka diti opisinak. Kaya't ko lang maamuan. No kaano abayadan nyo, tidagagatangan nyo kada kami. Apay nga apurado kayo. Ang sana na day ti pagsaritaan ta. Imayak ta, kaya't ko ti makisarsarita kan ka. Mabalin ka di arumwarta? Ha? Inta lamang restaurant. Siya kung ti makamo iti gastos. Saanan? Gayam naksan ka di? Wano? Saan ka di ama ikari akas gayam para kan ka? Ala, Romarta, kangay lunch break mo tan. Nasaya at nukasta. Ni Sheila, ada kaduha na lalaki. Kasla... Di kaduha na. Kasla da nakakit-kitaak. At danat nagtilalaki apan nyo. Inakpidutan. Taka makamag ida. Kat isublik. Panyo at talaga to'y natin nagtilalaki. Ada nakaburda. Kaslanagan ko. Katrina, tinakaburda. Miss, kupak tapan yung egam mo. Jerome? Ha? Aging kahit iduldulin mo gayam dahi ti panyok. Ha? Malagip ko. Aday to'y panyok ti inted ko idi. A pinagpunas mo iti takyag mo anadaraan ijay kabatuan. Katrina!
Anya pa'y ti sumaruno ang mapasamag. Gagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta serye tayo itaalawa sa napauluan. Gasas, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita gagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Sige. Patgak ni mamam. Kababain mat no payag ti awis na. Jerome? Anya ter aramidam ni ti pasdak, Felina. O may kasukunan. Tama pantay ti paborito a restaurant. Adda pag nami ita ka ni Katrina. Anya? Napatpatigadikan ka day tababain ngam iti siya? Juan. Ala, Katrina, intan. Agur-urayan ni Mama Kadata. Hoy, babae. Adaywam ni Jerome. Siya ti fiancé na. Kat no di mo adaywan. Dakas ti aramida kan ka. Saan ka nga agaramid iti pakadadailang mutlaing, Felina? Saan ko akinanunungan ti tulagan niya ko ni Lolo akalay sata? Da kayo lang ti nagtulag. Kinasarita nan dagiti dadakkel ko. Idi pa laang. Agpapanpay. Tas sa anak mo't ngay manugot. Saan ka nga ay ayatan, Felina? Iso asar dengan nagmatan. Wen manang Sara, awan parikot kanyak. Kastamat tentoy balayo. Di kay agdanag. Pinasimpak dagiti diding anadadaal. Sige, nasaya at mat. Agpaw itakla ta iti kwarta para kan ka. Nang runa pa ikit ko ng nga umadanin ti kalaysam. Wen manang, kayat ko adumaray kayon to. Sige, matungpal. Sayang, no adda ko mapay lang day di apong. May matangan na matikal laysak. Sana bale, tamo na anaragsak itang tibiyag mo. Malangarod, Katrina, umawag ak tumanan. Kinumusta ka laang? Kantap no ibagak apawitan ka iti kwarta. Wen manang, agyamanak. Agan-anad ka akanayon. Nang runa kat umadanin ti kalaysam. Bye. Wen manang, agyamanak manan. Bye. Agyamanak, Diyos ko. Taitili ko ng ti kinarigat ko, hindi ubingak. Napintas mat agasat timpa ay mo kanyak ita. Ipatpatagdak dama ng Sara. Kan ay ayatan nakmat ni Jerome. Papa, kayat ni Jerome ayam-am mo kada kayo ni Katrina. Katrina? Lolo, yam-amok kada kayo ni Katrina. Tinobyak. Sa anak pa'y anobyo ni Jerome, sir. Ni Katrina tinaibagak kada kayo nga urayek a babae, Lolo. Napintas. Agpaiso ka di, anobiyam? Wan, Lolo. Apay nga rod, nga ilibak na. Gaputa ka na gito ilang nga nagsarak ti dalan mi. Ngam hindi pa ilang nga inayat ko ni Katrina. Sige. Awan makunak iti dayta. No kasta, kanunungan nyo ti ayan-ayat mi ka ni Katrina, Lolo. Ikalay sa kadagos. Gaputa agapura kayo mat ang mga sawaak. Hala, isagana yung nga ruden ti kalay sayo. Jerome. Well, Lolo, agkalay sa kami iti kabiitan at tiyempo. Ito lamanan ang makapagigindan tayo asumango iti lamisaan. Well, Mama. Oh, Lolo. Diyo ka di kayat ti sidaan na linuto ni Mama? Mat-mat-matan niyo matlatan ni Katrina. Gapo, tada malagip ko akarup-rupa na. Asino ti malagipyo, Papa?
Jay damo ano biyak. Anya? Ni Lolo mat. Damo ano biyayo, Papa? Isu ni Samantha Cruz. Malagip ko pa'y laeng tinagan na. Samantha Cruz, Lolo? Nakurapay ti anda panagbiag ni Samantha. Kahit san iti akayat day di na. Nga iso ti para kanya. Aging ga abinutbutan na. Kahit imadayaw ni Samantha. Si Puday di. Saanan na nagsabat ti dalan mi. Malagip yu pa'y lagayam day tapagtang iti biyagyo, Papa. Mano atawan tinapalabas. Nasarakak day di Veron. Ti ina day di amam, Jerome. Wan Lolo, naistorya kanyak dayta day di Papa. Ket nalabit nga iso ti kagasat ko. Day di Veron alolayo. Anya di konayo itay, Lolo? Karpro pa ni Katrina, di umuna ang nobya yo? Wen, apo, ni Samantha Cruz. At taga kabangibang nga ili. Iti barangay nagtipunan. Lolo, ti magbagayo a Samantha Cruz kat Lola. Nga nabayagan na pimusay. Ha? Isuti inaday di mamak. Kasta ka di. Lulam gayam ni Samantha. Isumat lagayam akaruprupam. Ala, si tutulokak unay iti kalaysayo kan ni Jerome. Lolo? Nakasingsing pat day di Samantha. Isungamok at imawid ka iti kinasingpat na. Isu akanunungak ni Jerome. Agkalaysa kayon iti kabiitan at tiyempo. Anya ti kayat yu asawan, Lolo? Saan na kun nga ikalaysan ni Jerome? Ladingitek, Pilina, apok. Ngam agtalinad kayo latan nga agpagayam ka ni Jerome. Ngam apay! Sana mabalin! Gapo, tasaan na kamat gayam nga ay-ayatan ni Jerome. Ngam nalpasan titulagan tayo, Lolo. Imanugot pa yan, dagiti dadakkel ko. Kasaritag dagiti naganak mo. Ibagak, asaanan ang matuloy, tinabayagan at tulagan. Gapo, tasaan na kayat ni Jerome. Saan ang mabalin, Lolo? Nang namnama ak ang matuloy ti kalay sami. Hala, apok. Urayim latan ti lalaki aparakan ka. Gapo, tadaan gaya man itinobya ni Jerome. Kat umadanin ti kalaysada. Una yan daan ti Gloria ken Sheila. Talaga abinaybay andan day to'y balay. Saan daman la pinasimpa dagiti nadadaal adiding ken bubong. Sana bale, pasimpata, kan papinturan tapay. Isublita ti sigud alangana. Agyaman ak, Jerome. Ken dagiti alikaman, inala da amin. Awan imbati da. Idinto asaan damot ako kwa. Simbang patday di dito'y balay nga ima-ima. Amin nga appliances kat kukwami. Ngam inraman da nga inala. Ala, bay amon, tas sukatan ta na kitang appliances. Jerome, Saan ta abay-bay anda ti balayo? Taambok mo at aday lang ti pakalaglagipam ka lagi ti dadakkel mo. upod na dayta. Pasimpata dahi ti balayo. Taag na agtamot la ditoy. Kasta ti kayat ko. Ag na agta iti balay. Ken ag na agtamot la ditoy. Kasanon ti balay day di apong. Ti pagnanagda kita. O di ag na agtamot la itchay.
Nagaduman gaya mapagnaidan ta. Wala, pagsisinublaton ta pag naadan. Agyaman ako na ikan ka, Jerome. Ti pakaragsakak matan. Agyaman ak iti panagayat mo. Agyaman akmat iti panagayat mo. Kat iti mabiit, agkalaysatan. Kayat ko, dito ibalay ti pakaangayan ti kalaysa. Matungpal tikit daw mo. Siya akong ti agaramid iti design para iti wedding gown ko, Jerome. O sige, kita agtuman inton malpas mo. Simple lang ti kayat ko. Diyak kayat ti naarte a wedding gown. Sige, sikat ti makaam mo. Alang aron, adaywan na, di naksingaan. Ken maysa, adu pa'y ti aramidak a design. Ang mga no diyak amin kabailan, no adda ka ang makasinga. Alawin. O sige, panawan ka pa nga rod diti opisina am Apple designer. Katrina, agsarita ta itinalapat. May papanitian niya, ma'am. Dayta ti kanabam. Daytoy pa'y... Sinipaw mo ti imak? Anya ti paspasamak dito. Tulungan na, Jerome. Saan ka makatakdar? Dinangaranak dayta babae. Isuti mo na anang dangran kanyak. Idi ulitin na. Sinipaw ko ti ima na sa ako induron. Albad! Sikatiin mo na anang dangran kanyak. Ala, Felina, tumakder ka ditan. Tarumwar kan iti pasdak. Kasta itan titratom kanyak, Jerome? Rumwar kan. Katjak kayatan ariribokam ni Katrina. Pangaasim, Felina. Sarda nga mo ni Jerome. No talaga akayat na ka. Idi ko mapaylaan nga inkalay sana ka. Mama, Nena. Saan ka kumagumurgura, balasang ko? Nasakit, Mama Nena. Wen, ngamin, nang namnama ka nga ikalay sana ka ni Jerome. Awan sa baling aramidem, no di ti mga klon iti kinapudno. Asaan ada kayo ti agkagasat ka ni Jerome? Nasakit. Kasladyak maklon. Aklunem gaputa dayta ti kinapudno. Asaan ada kayo ti agkagasat ka ni Jerome? Ket, siya kun ti mangawiskan ka iti kalaysada. Saan ako na dumaraay? Umadayo aklangan, Mama Nena. Agbakasyon aklangan iti sa bali a lugar. Tapno makailiw-liwagag. Nasaya at dayta nga aramidem. Kat amok, amakasarak kanto iti lalaki at talaga aparakan ka, Felina. Ay na, bagay launay kan kaday ta wedding gown mo, ading ko. Bilibakan ka. Tanalaing ka nga ag-design. Simple lang, Manang Sara. Ngam bagay mo launay. Nagminarti talaga kinapintas mo iti day ta wedding gown mo. Agyaman ak Manang. Kat kaskid daw mo, da kami kinilakay ko ti mangitulod kan ka iti altar. Agyaman ak Manang. Da kayo laangan tinabati a pamilyak. Iso nga agyaman hak, tapinat ganyo tikid daw ko. Maalangarod, intayon ijay simbaan. Narigat numala daw tayo. Agda naglakit din ni Jerome. Naragsak apa nagkalay sayo, Jerome, apo, Katrina. Agyaman kami, Lolo. Agyaman kami, Lolo. Kamaudyanan na. Nagkalay sa kamatlangan, Jerome, apo. Sapay kuma, tamay payandak adagos, iti apok, iti tumay. Matungpal, Lolo. Lakayan ni Lolo. Iso apat ganta. Ipayandak, iti ado nga apo, iti tumay. Ah? Wan, Lolo. Matungpal. Jerome. Ala, matgantan ni Lolo. Dahil tatikid daw na, kat nasken amapatkan. Mama, kasano da ita?
aramid mo. Insugal mo tinaglakwanta iti dagakan balay. Naabak lakat nga rod. Sana bali. Makasubot tanto. Awan kwartatan, mama. Agtrabaho ka, tapno ada kwartata. Ha? Sa dino? Agkatulong? Ha? Di tam. Urayan niya at trabaho, basta agtrabaho ka. Uray si ka, mama. Agtrabaho ka mat. Anya kumatrabaho. Di, uray anya. Labandera, no iso. Ha, di tam. Sana ka nairwam ng trabaho. Kasanuta nga rod itan, mama. Awanan paghabang ta iti pagnaadan ta. Papanawan na talakit diti akin ko ka iti pagnanaadan ta. Makisarita ka anaimbag. Insugal mo ngamin ti kwartata. Di mo kayat nga ipaigam kanya. Anya nga ita. Naongawan. Kasanutan, mama. Si kagayam ti kanayon asaritaan ni Katrina kanyak nga ina ti asawa na. Tunggal agsarita kami iti cellphone, madam. Di na kun awagan iti madam. Madam, kun namlatan kanyak. Napintas ka. Ngum ad-addan apimintas ka. Gaputan na saya at ti kaunggam manang nena. Pag ko naamot iti kastaadin ko. Gaputa diyo intulok ama pukaw ti balay kandaga ti pamilya ni Katrina. Wen ading ko. Gaputa amok ti sasaaden na sipud ubing. Saan ko akap-kapin ano ni Katrina? Ngam impatag kon kaskabsat. Gaputa na anos kan nasingpot anangay aywan iti day di tatang. Wen, amok day taading ko. Kat ita, agtitinulong tayo para iti pagsayaatan da. Adata manan dito'y kabatuan, Jerome. Wen, lumang-ab ta iti presko nga angin ditoy. Malagip ko manan tinapalabas. Idi kanayo nak nga umay dito'y. Kat dito'y ko nga isang sangit ti sakit tinakam ko. Gapo iti kinaranggas daan ti Gloria kan Sheila kanya. Dito'y tamat anagam-am mo. Sikatin ang pasardang iti darat ti takyag ko. Malagip mo pa'y lagayam, dayta? Kinuyog nak ang nagpasentro. Tapni ipaagas ta ti sugat ko. Kat pinakanakmat iti restaurant. Kat nabsugak iti pirmi. Gaputa mom asandak apakanandaan ti Gloria. Gaputa sa anak-anak kalaba adagos idi. Ay, kasikamat iti kalabas. Ngam, simang ba'y tinapintas agasat para kanya? Sika tigasat ko, Katrina. Sikamat tigasat ko, Jerome. Napintas agasat asimang ba'y kanyak. Gaputan nakaadalak lang arudan. Ado kayo pa'y amang ipatpatag kanyak. Kat pagyamanak day ta agasat asimang ba'y kanyak. Agtinulong ta para iti bangunan ta pamilya. Tapno napintas to tigasat dagiti agbalin nga anak ta. Ay ayatan ka, Katrina. Ay ayatan ka man, Jerome. Ditan gagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas na pauluan. Gasat, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.